Mae pandemig COVID-19 wedi rhoi gofal cymdeithasol yng Nghymru dan straen. Mae angen I ni barhau y gwaith deddf gwasanaethau cymdeithasol a llestiant Cymru a gwneud y sector yn gynaliadwy ar gyfer y dyfodol. Mae gwasanaethau'n helpu bobl I sicrhau eu llesiant corfforol a meddyliol, ond rydym am ei gwneud yn haws iddynt wneud hyn. Rydym wedi llunio dogfen ymgynghori Papur Gwyn I nodi sut y gellir cryfhau gofal a chymorth. Mae angen I ni ailgydbwyso'r farchnad gofal a chymorth, lle mae gwasanaethau'n cael eu trefnu'n rhanbarthol ac yn cael eu darparu'n lleol. I wneud hyn, rydym eisiau sefydlu fframwaith cenedlaethol a fydd yn nodi prosesau safonol ar gyfer comisiynu gofal a chymorth. Gan gynnwys sut y dylid cytuno ar werth gofal a chymorth o ansawdd da ledled Cymru. Y swyddfa genedlaethol fydd enw'r tîm a fydd yn creu ac yn rheoli hyn. Rydym am gryfhau gweithio mewn partneriaeth er mwyn parhau I wella gofal a chymorth yng Nghymru. Bydd pob bwrdd partneriaeth rhanbarthol yn cael ei sefydlu fel endid cyfreithiol er mwyn I wahanol wasanaethau allu dod at ei gilydd fel un. Gallant gyflogi staff I helpu I gynllunio gofal a chymorth yn eu hardal, a gallant wneud penderfyniadau gyda'i gilydd ynghylch cefnogi pobl. Mae Llywodraeth Cymru yn gofyn I bawb roi gwybod I ni mewn ymgynghoriad cyhoeddus beth yw ei barn am y papur gwyn. Rydyn ni am I chi gael dweud eich dweud am wasanaethau gofal a chymorth. I gael rhagor o wybodaeth, ewch I llyw.cymru/ailgydbwyso gofal.